Lecture d'histoire, la princesse rose. Voici les personnages de cette histoire. Princesse Rose, c'est une petite fille à la peau rose bonbon, aux cheveux violets bouclés et aux yeux bleus pétillants. Chaque jour, elle porte une robe différente. Une robe scintillante le lundi, bleu ciel le mardi, vert menthe le mercredi. Elle adore les couleurs et les glaces à la framboise. Voici le roi Léon, le papa de la princesse Rose. C'est un roi un peu grognon, mais au cœur tendre, avec une moustache en forme de virgule et une passion secrète pour le tricot. Et voici la reine Violette, la maman de la princesse Rose. Elle est élégante et douce. Elle parle aux fleurs du jardin royal et prépare des tartes aux myrtilles pour consoler sa fille. Piou Piou, c'est le meilleur ami de princesse Rose. C'est un petit moineau bavard qui vient chaque matin à la fenêtre de Rose pour lui raconter les potins du royaume. Il porte une minuscule écharpe rayée et adore les miettes de croissant. Et voici la fée Gribouille, une fée grincheuse, jalouse de la beauté du bébé royal, qui lui jeta un sort à la naissance. Que sa peau soit rose comme un bonbon, pour qu'on se moque d'elle à foison. Voici l'histoire. À sa naissance, la princesse reçut un sort étrange de la fée Gribouille. Sa peau devint rose vif. Le roi et la reine, un peu surpris, mais très fiers, décidèrent de l'appeler Rose. « Au moins, on ne pourra pas dire qu'on manque d'imagination », soupira le roi en tricotant une chaussette rose. Mais au fil des années, les enfants du royaume se moquaient d'elle. « Regardez, c'est la princesse Chewing-Gum !» criait-il en riant. Rose, elle, ne comprenait pas pourquoi sa couleur dérangeait. Elle aimait sa peau rose, ses robes arc-en-ciel et surtout Piou Piou, son ami fidèle. « Tu sais, Piou Piou, les moqueries, c'est comme les crottes de pigeons. Ça finit toujours par sécher. » Un jour, la fée Gribouille revint au château, perchée sur une citrouille volante. « Princesse Rose, je suis venue réparer mon sort. Je peux te rendre la peau blanche comme neige. » Le roi et la reine étaient ravis. Les courtisans applaudirent, mais Rose fronça les sourcils. « Et pourquoi je voudrais changer? Ma peau rose, c'est moi. Elle brille quand je suis heureuse. Elle rougit quand je suis gênée. Et elle est parfaite pour porter du violet. » Gribouille insista. « Mais tu seras enfin comme tout le monde !» Rose éclata de rire. « Comme tout le monde? Quelle horreur! Et Piou Piou, tu veux qu'il devienne un pigeon gris aussi ?» Piou Piou fit un petit rot de protestation. Rose refusa le sort. Elle monta sur le balcon et s'adressa au peuple. « Je suis Rose, princesse Rose, et je suis fière de l'être. Si vous n'aimez pas ma couleur, c'est que vous manquez de couleur dans votre cœur. » Le peuple, touché par son courage, changea peu à peu. Les enfants commencèrent à porter des vêtements colorés. Les murs du château furent repeints en arc-en-ciel et même le roi se mit à tricoter des bonnets multicouleurs. Gribouille, vexée mais émue, s'envola sur sa citrouille en marmonnant. « Bon, au moins, elle a du style. » La morale de cette histoire. Être différent, c'est être extraordinaire. La couleur de ta peau
de tes idées ou de tes rêves ne doit jamais être une honte. C'est ce qui fait de toi un être unique. À bientôt. Dans un royaume au ciel doré, vivait Rose à la peau rosée. Les enfants riaient dans les bois, chuchotaient, moquaient parfois. Mais Rose dansait sous les étoiles, un éclat rose dans son voile. Je suis unique, je suis lumière, ma peau rosée, ma fière bannière. Le monde change, il comprend enfin qu'être soi c'est un doux refrain. Elle marchait fière, tête levée, son courage un bouclier doré. Les rires fondaient comme la neige face à l'éclat de son privilège. Rose chante, rose brille, chaque couleur est unie. Sa différence, mélodie, un écho doux dans l'infini. Je suis unique, je suis lumière, ma peau rosée, ma fière bannière. Le monde change, il comprend enfin qu'être soi c'est un doux refrain. Rose chante, rose brille, chaque couleur est unie. Sa différence, une mélodie, un écho doux